Bon, y asina aki nos ta den e semifinal, caminda nos tin un Francia, Spaña. Spaña no tabata e favorito djawe, mas Francia si tabata e favorito. Pero te awor aki Spaña ta dos sero contra Francia. Ken bo ta kere ta bay gana? Aki rato nos ta bay a sa con e publico, tur e fanaticonan ta apoya nan team. Ke no ta bay bon pa Francia oe, pero tin binti pico minuut ke mende tin bida ainda, tin bida. French. How much? 2-2 and we go into penalties. Well, mi ta mira ku Spaña ta bai gana, pero ban wak ainda, bo sa nunka. Bo sa nunka. No tin chens di empatá ainda? Claro, mi spera na empatá, pasobra kier esei bo bai komo penalti. Que, que acabe así ya estaremos contentos. Dos, ahí, que acabe ahora, que acabe ya si quiere. Pa Spaña o pa Francia? Pa niun di dos. Mi ta djis apoyá. Sí. Ken bo bin apoyá? Spaña. Sí? Sí. Pasobra e ta gana awo? No, no, no. Di promé nos a papia over di esei. Dus no, mi tin bai kas kaba. Sí. Kua tabata bo tin? Brazil. Brazil, ok. Sí. El a bai hopi trempan. El a bai hopi trempan, sí. Bon y asina aki nos a wak un tremendo final Francia Spaña. Spaña cu no tabata favorito a gana dos cero contra Francia. Comesa asina aki tambe nos ta bisa bo cu nos ta hincabo den e ambiente di mundial. Binticuatro ora nos ta e prome den mundial.